سلام سلام تخطات التيم مدمر هاو تريد تشكنو كما يتغانو لو ما عدون كم تلمود كاب قانقا جرمن بيج الفاحزة تميلسكم عالوهو ناي لو ما عدتي زعبانا زخوون دحس زبيو كخوون بزيادة نابت تمرتي مسكرنا كرويينا ادمي اوغني حواتي ابز مدب اغاش انتوهينا لايك سابسكرايب موبار ناي زمدب ناي واترو تخافتي كنكوون نها الينا حري حواتي زرباكي بزحكو نابت تمرتي حبلوكم السناي مكتتال داس داس ازي ان ريا زلنا داس كند مصح انا لك كم زي حاري اس زلوا كومو داس انا ند مصا معناتيو ابدا مصا والحنتي كنفلين عينها لنا ازي داس زي اغن كونكسيون نيا حنتي كاب كونكسيون نيا معناتيو اتي حنت داس زما تارا زي ارتيكل يا معناتيو دي داس ديا غلمل حنت خابني معناتيا ازي داس زي اغن كابتي حانتي فليز بلاتي ازيا كونكسيون ممكنا حانتي قالات امهنات عابي تارا كابز صاوتو قاليا حاد سبنا ابنت بزح قالات فليطو مهنات صوم انت زي فليطو كن ولا حانت راب حيا بنو ابنت صح شح قالات كلت شح ثلاثه شح بزح كتفلق تخل كن ازيوم كونكسيون نزبالو انت زي فليط كيام اب قانقا كدحري خا مالتي مهنياتو ازيوم انتيام حانتيوم ازيوم يمنتي قال اسيروم تايزبو مقرزبو ازيوم انت فلقكي حانتيوم قالات اطاومم اولادقوم كتفلق تخل مالتي سلازي كل غزي كن مهر كلنا ابزيوم كونكسيونن رغيتنا ويرما ساقيتنا نزارب ما ابنت حدا غزا كسرح كلخا بليكوت تري امصيخا ايتسرعنيها مهنياتو كفرسكاي انت راح تغبر لك امونغو سيمنتون دا غبركا كتتحازو لك غبو مالوتيا حجي كوميو كونكسيون انت زي تتقيمكا اب قانقا جرمن دما اتقالات يفرسكاي نا ابنت صخ بزح قالات تفلطيها ازنتاي بالتيرم كات تفلطيها كن حجي اب تكال كتقوملو هلا هاكن كمي غير كتقوملو يطفا اكا مالت نمنتاي اتي كونكسيون ان زبحر زلو سلازي حسكاي سلازي كلو غزي كن مهارن كلنا يا حواتي كونكسيونن اقدمنا كونكسيون كن مهار علينا قالات محاسكا كل محاسكا يصلاني كن كونكسيونن كا كمي غير قالات تاثر كمي غير كانو تيوم تتقوملهم كمي غير كم زيبل غلمل اندابلكا بحافش كونكسيون اندحت تقيمكا كل اندابر حالكا حمصي باب معالتو اندابر حالكا حمصيو مالتي مباركس لو معتي حدا كاب كونكسيونن يحزه مزلو زداس بحال ازيو اغداسيو كن حجون زي اسبا اباز بلان صينيره كومون كن حج حالفم صينيره باب اورم يمصالو مهنياتو اسو زرباتات ويدو محاسبات امهنا اغداس لهون امبارك زرباكين وحكون افت حسابات قبلكم يا حواتي سناي من كتتال داس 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 بو قانقا تگرينيا كترگومن كولو بوزح ترگومي زلو حدا صنع زخونه ترگوم يبلون داس كترگومن كولو كم زي يمسل كم ويدما كاي ويرما ن حال حد غزي دما بزي ترغم ي صحافي ما قرتي نتقال نتقال مثالو نت حساب نممقار تبعيلو ياتيو حجي بزح ابنات حزم يصل زله كلن بب حد غيره كان ابنات غلصلكم او دما كمنتاي كم ستقمنالو كون رينا مالوت حد حوهم ابنات امن قد اند حتكون ترهبو وانت راتب يا نويح غير ما حد جن رهبتلو ازو اشوا كرانك كيبلكم اشوا كرانك هايمن دينيره مالتي شو ساعه تغرم هايم كان يركا قلت له شو رسو انت بلاك بوست ستودو نيش داس ايش كرانك وا بوست ستودو نيش داس ايش كرانك وا حامي ما كم زنبركو ايتفلط انديها حامي ما كم زنبركو ايتفلط انديها حجي انت هاينا لاجا كم زنبركو تقملان حامي ما كم تستولوا لهم داس حجي كم انتين تقمل لنا كم حميمة كم زنوبركو اي فلت كان ديها يا بوستو ستودو نش داس اش كرانكوا
أبزي كنستو علوز لنا يحواتي كل جزء verb verb مودة أتايز مدرسة مالتي verb أنتي مدرسة كل جزء مودة أتايز مدرسة هدي إشبا كران كبر لوزمش أبزي إنك مدرسة حلو داس مس أتوتا جنتي أتأكل تايتون أنا داس إيش يلامش هدي بار كران كي هم كنزبل أنتي رأيبل كران كبار تأ واحد أبيت مدرسة كل جزء دحرج هدي نأبنة إزيدش إن دحرالا يري أكله عند حلقينا أنت هتقولنا داس إيش دش زي كل جزء كم زناي وايل عينت وايل إن دحرت فورت وانكم أتفر بكل جزء أنت هاي مس دحرج أب داس دماء كل جزء أتفر دحرج مس مالتي أوكي هراي كن كسرنا here parking is forbidden here parking is forbidden حنسويت ما تعاكم تلكم نابنا تسحن حواها ما كنا تعيش يقول لهم تعسويت ما تعاهم تقول حج هذا خواها ما يسمعن انت was had die Frau gesagt was had die Frau gesagt انت هلا تعسويت يقول هذا خواها ما لتيه جعلوا سهات بروها sie hat gesagt das ist hier parken verboten ist sie hat gesagt das ist hier parken verboten ist أبزي ما كنا معشاك كلكم مهانية تحبر النازلة. عبد ما كنا معيش أنتي كلكم مهانية تحبر النازلة تلو سهرنا. حجي أنت حين رجع كم عبد ما كم نتكمل لنا. جهاد قذات داس إز هي باكن فور بوتن إز. تسألون هلا لهم حجي هي باكن إز فور بوتن على بلعلي. عبد تحد ما أنت حين تعيس كل جزء دحرت مات تفرب دحرت مات مهان إذا ترى تسألون بال قال أجمع يقولون. هاي Sie hat gesagt, dass es hier Parken verboten ist. Ich befürchte, dass du Unrecht hast. Ich befürchte, dass du Unrecht hast. Tagagaha heute hohne Ferie. Mal tagagaha heute hohne Ferie. Mal ich. Haji? Hat es eben abnet? Rückt ein Jahr in Hadanaga? Es komme ich sehr zugele. Atanes tagagaha heute hohne Ferie. Mal sie? Rückt ein Jahr die Hatflo. أجي هذا كمل أنا رجس أني أبغى أقوله بل أنت أبغى كهجي استحنت هاي تقوله إيش بفورشة داس تو أون ريشت هاست تو هاست ريشت يركع هذا يا كنا على هم على تي أبز أون ريشت يركع ما تو هاست أون ريشت يركع ما تكاجي هذا هم على تي تكاجي هاي تقول له فريح له بعفشة يا إيش بفورشة داس تو أون ريشت هاست إيش بفورشة داس تو أون ريشت هاست إيش هات دن أيندروك داس فيا أوه إنجلادن بار Ich hatte den Eindruck, dass wir auch eingeladen waren. In der Anas, nicht nun, kam sie zu Adamna drei Kuhin zu sehen. Hat das auf sie? Hat sie zu Adamna drücken? In der Anas, kam sie zu Adamna drei Kuhin zu sehen. Ja? Ich hatte den Eindruck, zu Eindruck zu sehen, kam sie zu sehen, wo ich immer komme, wo ich nicht so mag, aber ich habe sie zu sehen. Ich hatte den Eindruck, dass wir auch eingeladen waren. Ich hatte den Eindruck, dass wir auch eingeladen waren. Ich vermute, dass wir in 20 Minuten ankommen. Ich vermute, dass wir in 20 Minuten ankommen. Anas, ab jetzt werden wir uns nicht mehr so viel Zeit haben, weil wir nicht mehr so viel Zeit haben. Das ist ein bisschen schwierig. Wenn wir uns nicht mehr so viel Zeit haben, dann werden wir uns nicht mehr so viel Zeit haben. Das ist ein bisschen Ich vermute, dass wir in 20 Minuten ankommen. Ankommen malet mubsah malet. Kommen mubsah malet fotohom. Ante atatagen mubsah malet, ja? Ich vermute, dass wir in 20 Minuten ankommen. Hijib zi, zi a das trugum yebla. Man han trugum yebla nabs. Inta ya mama agarti adi. Nitti qal inta yituhu ma agarti hubo. Mbar kal ul han trugum yebla. Okay? Ich vermute, dass wir in 20 Minuten ankommen. Ich befürchte, dass ein Klimawandel nicht mehr zu stoppen ist. Ich befürchte, dass ein Klimawandel nicht mehr zu stoppen ist. Anas, ist mit eher Klima, dass um Balke Abi sogar teilen. Marat, Klima ist eher allo. Hätte ich sie sommen, zahli sommen wagi, baka hätte. تفرح نسات كلمه مكير سغل حمام كيم صالكا كم زلو انا هيقصل دمانتي علىك حي ساعه سغات علىك اذا كلمه انا مكياراتسي كم زلو انا هيقصل سغات علىك معناتها ايش بفورشته معناتك كل بزي سغات علىني
ويدو ما همز فرحي قربيو برتع فرحي قنا نورمال كمز قرب سقاتيا مالتي اوكي ايش بفورشت داس اين كليما واندل نشت ميا سوشتوبن است انس ازيم كيار كليما تاتو مبال كي ابي سقاتا لني ايش بفورشت داس اين كليما واندل نشت ميا سوشتوبن است ايش دينك داس تو etwas gegen dein Übergewicht tun solltest. Ich denke, dass du etwas gegen dein Übergewicht tun solltest. Anders nizmat ohne zahalafe kibdatka gala sugum tukhtwasdolu gubbu uhoyni sima'an. Malat, itse gubbu malat marra gajjifi malat ya. Urufsi wa. Gala hat gabra ala katubla malat ya. Kamz sama'ati ha hamzil katke. Ya? Ich denke, dass du etwas gegen dein Übergewicht tun solltest. Übergewicht malet, mat ohne sich halle verkibdet malet. Gewicht kibdet, obad ma l'ali malet. Mat ohne sich halle malet, ja? Ich denke, dass du etwas gegen dein Übergewicht tun solltest. Ich denke, dass du etwas gegen dein Übergewicht tun solltest. Ich erwarte von dir, dass du in der Schule fleißig bist. Ich erwarte von dir, dass du in der Schule fleißig bist. Ana kabahat zubeo, ab tumirti zara muhantrai. Hiji, hadu wala wadu, hadu wala dinu wala wuludun taibula. Ana kullu ha gabral kebaka. Ana habahat zudelio, ana habahat zubeo nagar hanti. Asal ma ab tumirti nufuqun, wadu ma zara hankun. Ya? Taibula, ich erwarte von dir, malet, kabahawi zubeo, kabahat zubeteis. Ja? Ich erwarte von dir, dass du in der Schule fleißig bist. Fleißig malet du ma zara malet. Okay, ana kabahat zubeo, ab tumirti zara muhantrai. Ich erwarte von dir, dass du in der Schule fleißig bist. Man glaubt, das ist auch auf dem Mars Wasser geben könnte. Man glaubt, dass es auch auf dem Mars Wasser geben könnte. Sabat am Marsun Michael Luke kommt so heute im Sommer. Entai Michael Luke. Lecker am Mittwoch mal. Am Mars, ab kal Planet Mars. Au Michael Luke kommt so heute. Entai umentolo malis dek sabat. Ist ja am Mann zum Zerab so mit Rose lohn. Nisab ein malat. Tamalak tay konaten. Double N انتهاينو كلت انتهاينن سب اي مالتي اب زمان انتهاينو جن حانت نحركنا جن سب اين سبيتن بزين فلاي سب مالتي بحافشة سبات وي سب إلكا كتزارو بلو تخيلها اب واجر من منال بات اب زي سب اي يبلالو زبل حساب كيهلو كو مالتي من غلاوبت that is all of the mass واسر جيبان كونت من غلاوبت that is all of the mass واسر جيبان كونت Viele Bürger hoffen, dass die neue Regierung die Steuer senken wird. Viele Bürger hoffen, dass die neue Regierung die Steuer senken wird. Buzahat hizbi iz hadish mangisti qaratz kunu kelo tasfa yugabru. Viele Bürger malat buzahat hizbi malati hoffen tasfa gabru, dass die neue Regierung duma mangist malati steuer duma qaratz malati senken kun komu mugdal malati okay? Viele Bürger hoffen, dass die neue Regierung die Steuer senken wird. Die Musbun Tai Gogur, also hat ich Mangus mit Zolos, why? Kapta hat ich Hishena Rohom, Karas Kurbi Goldelna Rohon, Blue Lomalet, ja? Viele Bürger hoffen, dass die neue Regierung die Steuer senken wird. Warum sagst du mir nie, dass du mich immer noch liebst? Warum sagst du mir nie, dass du mich immer noch liebst? سلامنتاي كساب حجي كم تفكرني ولا حنت معت نجر كان زي تفلت مالسي نجر وازي فلت فاتوا هون كلو هون هل جنسو نجر واي فلت نونتا ولا حنت معت بيجي كان نجر كان زي تفلت يا كم تقول لا على تي باقوم زاجستو مية ني مالت فلتم مالت يا فلتيم كمالتي ولا حنت معتي باقوم زاجستو مية ني دستو مش إيمانو ليبس سلامنتاي خا كساب حجي كم تفكرني ولا حنت معتي بيجي أنا كيركان زي تفل. وعم زاجستو مية ني دستو مش إيمان أحليبس. هاستو gesehen dass ihr uns den Mittelfinger gezeigt hat? هاستو gesehen dass ihr uns den Mittelfinger gezeigt hat? ريخا يا دو ما أخر إيدو هم زاوت علنا. مالت حارة سدو سبكو هون هال. حارة زهانة ما أخر إيدو تشلوم نبليا.
حجين تايب للسبزي ريا خيادة ما خيالي دوكا يوتينا قنا مرسب شير القابس كايت خياد ما عليت فيها حاستو قزين داس يا أونس ميتا فيغا كيسايقتات حاستو قزين داس يا أونس دا ميتا فيغا كيسايقتات Ich habe vergessen, dass mein Sohn heute Geburtstag hat. Ich habe vergessen, dass mein Sohn heute Geburtstag hat. Ja? Na, ich wollte dir alle drei Dinge machen, dass ich ein paar Sachen mache, dass ich ein paar Sachen mache. Ich habe vergessen, dass mein Sohn heute Geburtstag hat. Ich habe vergessen, dass mein Sohn heute Geburtstag hat. Ich verlange von dir, dass du dich in der Schule mehr anstrengst. Ich verlange von dir, dass du dich in der Schule mehr anstrengst. Kabachat so beo ab dem Tier besucht Zaren mit Kätremazi. Besucht Zar hat Kaida la Kapte. Der Anto ist der Rane Abnet, kam Atamas der Saritmat, ja? Bachal Agalalis, ja? Look, kam er Hand für Lilia Blamaret. Ich verlange von dir, dass du dich in der Schule mehr anstrengst. Ich verlange von dir, dass du dich in der Schule mehr anstrengst. Es wird vermutet, dass sich der Gesuchte noch in der Stadt aufhält. Es wird vermutet, dass sich der Gesuchte noch in der Stadt aufhält. اتیز دللو زلو سب عبز کتما خونزلو ایستردار مالات حر سب دللو لو پولیس دللو خلو تحبیل لیا حجت سب انتهاب اتی طرطرو کو عبز کتما خونزلو ایزحم عبز کتما خونزلو یو مالات کم انتهاب لو ترتارلو باتیم سب از کم زبیل گم تارلو مالات اس ویرت فرموت تاسیش دیا گزخت نخ این دیا شتاد آفیل اتیز دللو زلو سب عبت ویدوما عبز کتما خونزلو ایستردار Es wird vermutet, dass sich der Gesuchte noch in der Stadt aufhält. Er hat mir versprochen, dass wir im Sommer nach Brasilien fahren. Er hat mir versprochen, dass wir im Sommer nach Brasilien fahren. Zumat sahagai in Brasil kam nachheit kal atulayalo. Versprochen, malet. Versprechen. Nahalisa kal mutau malet. Kal ta atu lohala. Sie hat mir versprochen, قال أتيتلي. Sie hat mir versprochen, dass wir bald heiraten. Also أربعة أوان كم نمرة؟ قال أتيتلي. قلنا له نعرف نعبنا. Er hat mir versprochen, dass wir im Sommer nach Brasilien fahren. Er hat mir versprochen, dass wir im Sommer nach Brasilien fahren. Hast du gewusst, dass Salam am Herzen operiert worden ist? Hast du gewusst? Dass Salam am Herzen operiert worden ist. Salam, ablibba mit Bahti kam zu Gabarat Farid Karu. Salam, Tayera, ablibba mit Bahti Gerala. Jahara Arkhamet, Tafis Nobawi, Kabahun Kurb, Nobih, Tusafalesa, Taytulashir, Nobat Haran Tadaliham, Alati. Farid Karu, Salam, ablibba mit Bahti Kam zu Gabarat. Tazay Farid Iwat Hamalat. Hast du gewusst? Dass Salam am Herzen operiert worden ist. Hast du gewusst, dass Salam am Herzen operiert worden ist? Der Junge wünscht sich, dass sich seine Eltern nicht mehr streiten. Der Junge wünscht sich, dass sich die Eltern nicht mehr streiten. Ich würde zum nächsten Teil, so du auch und noch Gott vor mir alles weg. Kulu gesehen so kaio, hajjeng nesu kulu weg. Zum nächsten Teil so lo weg. So du كل لغة ديفهم بسلام كنور بقى كوي كن هقعد خوي زلو سناتو تمنيت مالت يا تود انت هاي تمنيتو سدرو كل لغة بسلام بقى بفول كنورو يزدلي سبحان كوي كسل زي دلي هاي انت هاي من اللي زودي سدرو كوي كن هقعد خوي بقى اي من اللي يا دي يونغ وانش زش تسش زين إلتن نشت ميا اشترايتن زاج ام بشايد تس يا انسبوغوكم زاج ام بشايد dass ihr inspiriert kommt. Ihr werdet sich fragen, was ist Kabur? Hätten Sie ein Tagmalen an das? Nein, nein, ja? Hast du oder da? Sag ihm Bescheid, dass ihr inspiriert kommt. Ihr werdet sich fragen, was ist Kabur?
نبيت صحفت مخمص حبرو يا زاك إن بشايت تسيا إنسبقوكم زاك سابرينا داس ديميا أينن كافي هولت زاك سابرينا داس ديميا أينن كافي هولت سابرينا بون نختم سالي حبرا نو نتقاملنا نفسي نختم سالي يا زاك سابرينا داس ديميا أينن كافي هولت Sag Sabarina, dass sie mir einen Kaffee holt. Selassie hat die Kampfstuhl so lohm, sie das? Abusuch nagarat ist das. Abusuch nagarat, baka. Buzahat konnexionen kulu gulu in abnet weil gelmele. Weil hajin abnet, mochne ja tuchte bil kalahat reihat tukamalu. Kalahit tukamalina. Das gen, abusuch nagarat, abusuch, abkulli ist das. Baka, abkulli ist das, das, buzuch nagaralu. Das tukamalu, buzuch nagaralu, ja. زبزح كاب كونكسيون عطقم زعل قال من عند حليلك داسيو زي دبل اس سلو مالتي سلازي زي قال زي كتفلطو صبقي بزعبون اب انترنت اتهم بزح نظرات رشاشير نغور وي ما زي زخونه اب جوجل حتتو مالتي بزح عبناتات كريهم اندا ترد اكو مصيو حراي كبرات تحتتلتي ملمرها وتر تكنو ني لوم زنبر مدبنا اب زودي انالنا يا حوادي إذا فيديو حقازي ترحبكم مستوصاتكم الشير مبالا كافلوا كومو نحنا لايك سابسكرايب عين رسع يا حوادي بخال اتمرتك سامر رحب سلسلنا سلام كنا نعاقوم